Alô, nha kunpadri? Ah, kel runion kuarta-fera? Nau, ka ten prubléma, nha kunpadri. Sin, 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 kuarta-fera, tres óra. Sta konfirmadu, konfirmadu. Só ka nhu skese, nha kunpadri, kel abrasu na bokinha. Mantenha, mantenha mocinhos, mantenha tudu sigidoris di pájina Djuntu, di kanal Djuntu, tudu subskritoris. Anhos é ben-vindu na más un nunbru di podcast Djuntu Nu Pode. Oxi nu traze un grandi konvidadu la di Uzorgu, la di Pikintoni, ki si nomi nen ka ta fla nhos pamodi el ki ta ben aprizenta, pamodi si nomi é txeu, é ka un, é ka dos, é ka tres. Nton el ki ta ben aprizenta. Nhos ba ta da like, nhos ba ta subscreve, nhos ba ta partilha videos tambe ki sta na kanal, nhos ba ta partilha video li ku amigu, ku familiaris, pa nu ba ta kunpanha es nos emison. Nu ben pa nos konversa. Mantenha, nha armun. Bon dia. Mo ki nu sta? Tudu dretu komodadu. É si ki é bon. Nton, sima N fla nhos, nu tene li kel sinhor li, N pode fla kel rapaz li, N pode fla kel omi li, indipendentimenti, el ki ta fla-nu el é kenha. Nhu aprizenta kabesa di nho la. Nha nomi é Edson, ma su bai na redi sosial o na mundu virtual mas konxedu pa Kompas Andrade. Mi é un ser umanu sidadon di mundu, umorista, akólitu, tiu, primu, pai inda nau i un monti otus kuzas ki N ka sabe difinison. Izatamenti. Edson, abo é la di ladu di Pikintoni. Pa papianu, Pikintoni é undi ki fika? Pamodi ten monti algen ki ka sabe Pikintoni ki ta pensa logu mi kel rotxa grandi, ma bu ta mora la Rio Kutelu. Pera, i so pa kuza, ka mi é di Pikintoni ma N bai Pikintoni. Ah, bu bai Pikintoni. Ya, N nansi N kria na Somada. Ah. Na inísiu di 2000, nhas pais ben faze kaza na Pikintoni, nton nu muda. Ma dja N ta fla é li ki nha biku sta nteradu, é na Somada. É na Somada. Pikintoni, ma di bu fla, ta konfundidu. Kantu N ba studa na Praia, gentis ta fla, nta óki N fla mi é di Pikintoni, nhas kolégas ta pensa ma mi é di Piku i non Órgons. Pikintoni é un zona ki ten dentu di munisípiu di Uzorgu. Uzorgu é São Lourenço. São Lourenço, sim. São Lourenço do Uzorgu, sim. Nton, é ta, é, la nu ten un di kes montis más altu di Ilha di Santiagu. Nau, monti más altu di Ilha di Santiagu e un di kes más altu di Kau Verdi. E un di kes munisípiu, acho ki é terseru zona más grandi di Órgons, Di si N ka Órgons. sta eradu. Ok. Yeah. Gentis di Pikintoni é so simpátiku? Ka tudu, ma maioria. Maioria. Ka tudu, ma maioria. Exatamente. Não, a minha esteve lá, esteve ta vive uns tempo lá na Pikintoni e justamente na casa de casa de Edson, que ta aproveita de para agradecer aquela familiaridade com o Edson, já nós irmão. E depois tem seu irmão também que está para Portugal, que é Berti Moreira, e tem Nadine, com seu mãe, com seu pai, tudo, te agradeço também vivamente, licenciado. Pamodi es akolhe-m kantu N sa ta kumesaba un novu vida, un novu inísiu i tudu kel-la é txeu emosionanti i gratifikanti pa mi. Nton i Edson N konxe-l, N txiga la na Pikintoni, ô seja, antis di N bai Pikintoni na ki N staba na órgons N konxe Edson, sobritudu a nivel di di sirvisu na igreja, kómu sima el fla el é akólitu. Nton, sô ki algu ki na prinsípiu N ka sabeba ki Edson é umorista, ne? Nton umorista, kantu ki ki N ben da konta ma é umorista, N staba ku kuriosidadi pa N sabe ki rasa di umor ki el ta fase. Nton Edson, papia-nu primeru un bokadinhu sobri kel kel trabadju ki bu ten stadu ta dizenpenha la, ki bu ten stadu ta fase sobri umor. Akriditu ki ma ki N ta fla-u, entra pa komédia é un di kes kuza más konplikadu ki dja N tenta fase na vida. Pamodi kel trabadju di poi algen ri é ka fásil, é bué da konplikadu i sô ki tanbê é meiu ki paradoksal pamodi kuzê? N ta fla di nha spiriénsia pesoal, di kes midjór sensason ku ta xinti É sabe ma bu alegra algen se vida. Ma bu alegra algen, nen ke por un instanti, nen ke por un sigundu. N ta fla grasas a Dios riba di tudu, a mi ki akridita i ki bai, i prinsipalmenti a Enrique Elinho. Pamodi, pur izenplu, o ku ta papia di umor na Kau Verdi, su ka papia, su ka rifiri a Enrique Elinho, bu sa ta kometi pekadu, bu sta eradu. Da lembra, acho que é 2018. E tinha aquele grupo, os Três Chocoteiros. Esse foi aquele open mic. Primeira vez que fazer um open mic na Cabo Verde. E no mundo de comédia e de humor. A mim, a base de atrevimento. Chega, manda mensagem para o grupo, não sei interessado. Depois manda mensagem para um colega e para um ex-membro que na altura não está junto. Aquele ex-membro dá a pior resposta do mundo. Quando não fala, já inscreve para aquele coisa ali, ou me fala, crê bem. Tipo, também se aquela motivação externa para fazer alguma coisa assim. Eu falei, não, co bem, e alguém está a ficar a rir de boa. Eu falei, sim, aquele aqui é o objetivo. O objetivo de humor é para alguém rir. É para alguém É que a morte é para rir. Então, mano, antes de Xuxo Ferrojo, se não está falando crioulo, Henrique responde. Foi na julho ou agosto de 2018, sem que esteja errado. 12 de agosto, acho. Bem, a mim nunca sabia, mas que está a fazer humor? Nunca sabia, mas que está... Tipo, nunca tinha noção. Eu hoje umas coisas virtual na, hoje na YouTube e tal, depois pode fazer. Yeah. Graças a Deus, bem, seja ano depois, um carapinte. Já me faz o show para três alguém. Literalmente três alguém. Três alguém. Três alguém. E na mim que paga para a cerveja. É verdade. Mas já me fez show para Auditório Nacional cheio de alguém. E alguém já para um... Foi uns 12 alguém que reconhecem como humorista. Como humorista. Mas, opa, bué de fixe. Yeah. Digo que a melhor decisão que eu na vida foi entrar para stand-up. Ah, só para foi diferença. Nós nunca te falou humor ou nunca te muito pôr naquela. Nós nunca te falei stand-up comedy. Stand-up comedy, yeah. É bo saquedo, bo saquedo, sem caracterização, sem um enfeite teu, com um microfone e um texto na cabeça. Manda bala. Agora, e a mim sempre ainda fico a pensar, às vezes, horas que nós até fazer que as piadas, né? Uhum. Sobretudo que as piadas que a horas que está fim, não te esperam pessoas te rir, mas que pessoas quase que ri. Edson. Calque. Man diz, nós já um documentário de Swedish House Mafia. É um trio de DJs. Suécia ou nunca sei que país, nunca se lembra que país. Suíça. É europeu. Onde que esse DJ fala assim, nada que está sempre lá de riba. Uma hora tem que diz. Yeah. Na minha primeiro show, open mic normalmente é 60 segundos. Eu tenho 60 segundos para pôr alguém rir. Só que nós, naquele, quando não fazer de início, Henrique dá no mais tempo. Na minha primeiro show passa acho que uns 2, 3 minutos. Amigo, horas já começa bazão de aquele aquele outro, mas me dentro da minha cabeça não salata martela. Tempo dá para mais caminho, tempo dá para mais caminho, me que ele faz mais que liga para mim. Só que, ó, que falando, assim, na metade do tempo, tipo que dá, pam, pessoas começam a entrar na vibe. Flow. Depois daquele, tinha mais um open mic, um mês depois me paga bilhete para hoje. Yeah. Não, tem que dar para a vibe, tem que dar... Yeah, só que eu tenho que ser consciente. É que todo dia que de festa, semana da frente. Tem dia que também que você sente, por exemplo, mas está inspirado, você também que tá funciona. Yeah. Tem dia que também sem texto, tá funciona. Então é, opa, depende. Não, aquele é muito bom para de pessoas e na nossa comunidade também seria terapia, terapia do riso. Então, e às vezes nunca está muito valoriza que as pessoas lá para não tá chama Maria Bacandessa. Mas a gente tá a rir um comédia ou tá fazendo uma piada para rir, é bacandessa, é meninessa, não sei. Mas se eu chego aquela. Então, por isso que às vezes se calhar naquele e trabalho lá, nós que tem teu aderência de público assim, em massa, assim, mas tá esperado, né? Yeah, e como que tá falando? Ainda não está com o teu estereótipo, com o teu paranoia, desculpa, com o teu paranoia em relação à comédia crioulo. Uhum. Tem os Três Chocoteiros tem um vídeo, um show que eles fazem no auditório, que está no YouTube. A mim que tá cansa de hoje aquele vídeo. Mas eu falei, é uma questão de... Às vezes o podcast está direito, alguma coisa pode estar afilado, Ma o faktu di bu ba odja kel un ora di show ou 45 minutu di show, e ta alegra-u. E ta alegra-u, sim. E ta motiva-u, e ta. Ker dizer, é prazerozu kel parti di poi algen ri i di odja ma kel brilhu na odju di algen pamodi es sta sima ki es sta más levi, ki es sta más soltu ku kel 5 minutu di rizu. I nos li nu ten un sosiedadi txeu. Dja falta-m palavra. Deprimidu. Deprimidu. Kuantu más nu ri, midjór. Pur isu ki mésmu fóra di palku mi na rua normal, mi N ta buska sta sénpri, opa, kontenti, alegri, ku astral la di riba. É kela. I agora, nível di aseitason statal, nível di aseitason a nível di stadu, stand-up dja tene un spasu na Kabu Verdi ou inda nhos ata buska kel? Nu ka sta sima nu kre, ma nu ka sta sima nu staba. Kandu N kumesa na 2018, Mandiz Henrique ta fla, nos era, bu ta konta na dedu kantu humorista ki tinha. Mi kantu N entra era poku algen i ka tinha nen mudjer ta fazeba komédia. Oxi nu ta ó ki ten un, ki nu ta fla nu ten un show, Auditório Nacional nu ta intxi, lotadu. É klaru ki inda nu tene un trabadju a fase, inda nu tene un trabadju a fase, ma tanbe o kaminhu faz-te kaminhandu. Nos opta fla stand-up, stand-up mesmu, el é un kuza bem meio ki resenti. Últimus 10, 11 anu ki kumesa ta fasedu li na Cabo Verde, pa fla na kel formatu internasional do stand-up. Nu sta ta evolui. Nu tene mudjeris tantu nasional komu fora. Nu tene maltas gosi ki sa fai show Europa, Amérika, pá, txeu. A nos li, nu ten uns rapaz na São Vicente. Rei di bon. Rei di bon. Nu sta ta evolui i kada bes más nu sta ta konkista nos espasu. Dja nu tene, dja bu ta fla un públiku. Nu ten uns maltas gosi li ki bu ta fla, ten show di komédia. Es ta kunpra bilheti pa es ba odja-u, pa es ba ri, pa es ba kel tempu di komédia. Nu meste más, sen dúvida. Kuantu mais melhor. Kampion. E ten un otu aspektu ki é temátikas, temas di komédia. Kazu ki uma ki ta fla, na ki lugar ou na kusé ki bu ta inspira pa bu kria bus komédias, ou é más na internet ou más na vida real pa bu kria bus piadas? Vida real. Na vida real. Mi, desde ki N disidi ma N sa fai komédia, ma N sa fai stand-up, N kumesa ta oia mundu diferenti. N kumesa ta leba mundu num formatu más humorístiku. Literalmenti tudu asuntu pode ser piada. Ka ten limiti. A mi, pesoalmenti, N ka ta aborda sertus temas. Kiston di saúdi N ka ta aborda, pamo N ka gosta, N ka ta xinti ben na fala del. Kel humor negru, por exemplu, moda i Leo Lins, el é txeu kritikadu pamodi se stilu di komédia, ki é humor negru. Mi kela é ka un kuza ki é ka un kaminhu ki N ta ba pa el. N ta prifiri inspira na nhas kuzas di igreja, na situason la na kasa, na kuzas do dia a dia ki N ta odja. Por exemplu, nha piada más famozu, ten dos piada bué bué famozu pa fla Ki bu ta danu li sim. Un ki N konta dias la, es ba poi na TCV. E sima nu sta li tal, nha pai ku nha mai sta xintadu si, nton gosta ta odja telejornal, so ki nha pai go, nha mai é si mudjer, ma el tinha membra. Membra txoma-l, el pe ka da perceber, e panha telefoni, dja odja ken? Alô, nha kumpadri? Aquel reunião quarta-feira? Não, ka ten problema, nha kumpadri. Sim, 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 quarta-feira, 3 horas. Só confirmado, confirmado. Só ka nhu skese, nha kumpadri, kel abrasu na boquinha. Nton, mo ki N ta fla, N ta panha kes kuzas li ki N ta odja, mesmu na igreja, N ta odja kuzas ta kontise, N ta fla, ok, kel-li N pode panha-l, bu ta adapta, é klaru, bu ta adapta pa rizu, pa pesoas ri, bu ta konta, bu ta bai si. Mi di meu é vida real. Yeah. Odja kuzas do dia a dia y skrebe. Não, N ten stadu, N ten stadu ta nota pa un monti kumédia ku ta faze volta di uma ku pai. Bon, o pai é un grandi kumedianti. Yeah, pamodi, i, por exemplo, N ka fan, N ka sa kritika, ma N ta odja i si bu ba panha kes kuzas ku ta odja na internet ou si ba kopia testu di algen, bu ka sa ser orijinal, bu ka ta ser bo, bu nton mi N ta prifiri bai na kuzas ki N konxe, kuzas ki dja N sabe, N ta konta. Yeah. Dja é, di meu é o dia a dia. Não, aquele é, aquele é muito bom pamodi e sociedade cabo-verdiana é um sociedade que tem txeu a da. Txeu a da, tem txeu história a conta. Se bu xinta ku alguém grande, bu tem um budona, por exemplo, que horas que bu xinta com ele é uma inspiração. Então ele está trazendo txeu coisas que não pode olhar, sobretudo nós humoristas temos a capacidade de olhar. Um passagem, por exemplo, de antigamente está contado, vou poder transformar hoje, vou fazer um piada de humor que está ser top. N ta fla, alvês na palku, N ta fla ma maior pikinista ki N konxe na mundu é nha avó Machado. Ka ten ningen más bon na konkista ki kel brother la. É ka normal pa un algen, ma literalmenti, é da nha avó 10 beju, nanse 10 mininu. É sério, es ten 10 fidju. Tipo, man sa ta fla, mi kes kuzas ki N ta odja si, Yeah. ki N ta, N ta fla, pô, ok, kel-li é algu ki sen ofende, sen ultrapasa limiti. Pamodi dja, mi N ta intende ma si N faze kel piada li, ki, por exemplo, vovó, N ta fla vovó Arminda, se xinti ofendidu, N ka pode faze más. Sim. Pamodi dja é ka piada. Piada ki ta ofende é ka piada. É ka piada. Kel-la é ka humor. Então, tem Nita, por exemplo, é minha vizinha. Nita é uma senhora, colega da minha avó. E não ontem sai junto com ele. A única piada que, primeiro que conta, que funciona, foi de Nita na igreja. Na nossa igreja tem um degrau e pessoas também para santuário, para não reza. Aquele mulher é meio manco. É bem na coisa assim, lá naquele degrau, é da topar e vai pecar. A mim, em vez de pegar a mulher, me sabe como um acólito. Em vez de pegar a mulher para ajuda, me ri. Mulher, para além de manca, é meio, acho que é fanho que dá falar, que é alguém que dá Que dá o nariz. Então, ninguém tá falando assim. É bom se tá pondo de diabo, cresce em cai quem quebra a boca, meio botão ri. Então, é situação assim, é o dia a dia que, pá, que para mim tá funciona. Tá funcionando. Anche se as pessoas entendem aquilo que eu digo. Opa! Oh, é uma expressão, está por do diabo, está por do diabo. Imagina, a hora que eu penso aquilo que eu digo, olha, alguém que está entra na capela, parede, ou seja, está dentro de igreja. Dentro de igreja, Bom, sim, aí nós, está dentro de igreja. Nós, nosso santuário é dentro de, nosso Sim. lugar de igreja é dentro de igreja. Já está dentro de igreja agora, ele deve ok. Em vez de Era Jesus santo. Cristo, de lumia santo, consegue dar flesta por de diabo, assim, quebra a boca, outra ali mesmo. Não, é uma coisa, é. Yeah. É teu, é teu engraçado que as coisas ali para morrer. E às vezes nunca te presta atenção nas coisas que te acontecem na nossa volta. Então, horas que nunca te presta atenção, nunca te consegue ter inspiração, tanto para escritores, como para comediantes, como qualquer pessoa. Yeah. Então, a nós, nosso livro tem que ser natureza, tem que ser pessoas, tem que ser comunidade. Agora, tem um outro ponto que às vezes não nota tcheu na, entre humoristas ali na Cabo Verde, é que humoristas às vezes têm falta de tema agora. Tem falta de tema. Então, tem humoristas que te limita tcheu a para pedir sexo e mulher com marido na cama, mulher com marido para ali para lá. Então, sempre aquele mesmo, que esse tema lá sempre está em voga entre humoristas. Nunca te fala falta de tema. Para modo nós de humor é moda. Como é que te em comparação? É moda músico. Cada um tem quem que é para morna é para morna, tem quem que é para funaná é funaná. Cada um tem seu estilo. Mas, quer dizer, tem que ouvir que público que tem para saber que você está bem dele. Infelizmente, sociedade que não tem, tchau, bes. Para Maria, não tem que falar, o humor, mesmo que ainda goste ali, não está. Nu ka sta jiganti. Ma é un produtu di entretenimentu pa entretenimentu. Yeah. Ten kuzas ki ta bende más ki kel otu. Ten uns temas ki ta bende más ki kel otu. Bu fla, sin, ten alguns maltas ki, pur izénplu, ta bazia más na kiston di seksualidadi, kiston di mudjer ku maridu, ma ten un minina, pur izénplu, Beatriz. Pa mi é un di kes midjór umorista na Kau Verdi. N ka sta nen poi sô di mudjer, N sta fla nu jeral. É di Sal, acho ki é di Sal ô San Nicolau undi, ma el ta sta na Praia. Beatriz ta faze uns si testu. Nu kustuma bai un show, ministru di kultura sta na plateia. No alma ragala odju pa mudjer ta papia so di kistons di di ligadu mas a pulitika, finansas, ekonomia, uns kuzas mas kabeludu, mas kabesudu si. Ami N fika ta alma, ker dizer, ku meiu medu i si no para di patrosinadu. Kasi, bu ten Luís, pur izemplu, ki e ten un otu kaminhu ke ta bai pa el. Nu ten Jando ki ta papia txeu tanbe di si mai, di un senas asi di si mai. Ker dizer, kada umorista ten si tematika ki el ta aborda. Mi é un di kes ki es kustuma fla-m ma kel kuza li N ka sabe si é verdadi. Es konta-m, N ka sabe si. Ma N staba na, nu tinha un xou na auditóriu, rapaz dja bai, un umorista dja bai, kel otu dja bai, kel otu dja bai, ma kantu txiga nha ves, N kumesa konta piada. Staba un irma, irma, irma kes di di igreja. Un mudjer fika so ta faze si, popia si, ta popia si, ma sta anda manda un palavron la, mudjer labanta basta. Tipu, nha stilu di stand up é primeru ki é pa adultu, maior di idadi, e ten txeu palavron, ma txeu, txeu palavron. N tenta, N ka ta fla N dizisti, ken sabi un dia N ta torna fai stand up na órgãos. Ta bai mininus ô N ta odja ma é menor. Kel algen más grandi ki sta djuntu ku el N ta pergunta, Bu ten serteza ma bu sa ta dexa-l obi kuza ki N sa ta ben papia? El ten ki konkorda ki óki N fla un palavra ki pode ka ser mutu katóliku, pa el ka ben fla, Ah, bu papia bordolega frenti mininu. Nau, bo ki dexa mininu ba obi kel kuza la. Nton ker dizer, kada umorista ten si vibe, ten si temátika ki ta bai pa el. Ok. É kela. É Muito tipo, bom. é tipo isso. Danu mais um, danu mais um la, um ku ta lembra si. N ta lembra. Falta kel sugundu más famozu ki bu fla-m. Bom, yo danu kel Di purmeru. pai di Nita. É kel dos, é kel, é kes dos piada ki. É kel dos más famozu ki ka ta skapa. E, pamodi, odja, odja un kuza, N ta atxa meio ofensivu. Pur izénplu, nu ta sta na un anbienti si du nada es ta fla-u si, Ben konta-nu un stória li. Ben konta-nu. Ker dizer, pesoas ta pensa ma pamodi bo É umorista. é umorista, bo ta tene piada na bolsu ki txiga tra. Não, ten, ten ki ten klima. Si bu ka ten klima. Ami é un pésimu kontador di parti. Yeah. Konta parti N ka sabe. Man, ka sima N ta oia roda di amigus, pesoas ta, rapaz ta konta kuza pan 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 pan, ami ta fika boka abertu si ta dimira. Bon, ka sabi fasi kela. Ago, da-m un palavra, bu da-m 5 minutu ku un papel ku un kaneta, N ta xinta N ta konsigi a pensa pa N kria un stória la. Konta parti di kel kuza si mi N ka sabi. Mi pa N xinta tudu nhas piada é skrebedu. N ten un bloku la ki é skrebedu asi, tudu sena. Agora, se N lembra di algun di li pa fin. Di li pa fin bu ta Di li pa fin bu ta da. Yeah. Ago, ago li falando un poku mas di di bu vivênsia di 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 bu krensa, né, di bu fé. Pamodi N sabe ma bo é un veteranu na akólitu ki dja sta ta raforma. Yeah, há dias de reforma, há dias de reforma. Nton, i modi ku ta faze kel avaliason? Ivoluson dentu di, ta flau dentu di igreja undi ki bo ta vivi. Nton kel ivoluson a nivel di akolitadu mesmu a nivel di pesual, so é kel ivoluson pesual. Kuzê ki akolitu trazeu na bu vida duranti tudu es tenpu li? Sobritudu direksionadu un bokadinhu pa kes tanbe ki oxi Kre bai. kre bai ô sa ta bai ô dja faze ses. Primeru midjor kuza ki N fase foi entra na akólitu. Sugundu foi stand up. Primeru foi akólitu. N pode fla é 2024 ki nu sta nel. Si N poi ku formason ki N bai desdi formason dja N ten 20 anu. Enkuantu nhas amigus ta saíba pa paródia, mi N tinha runion di akólitu pa N bai. Enkuantu rapaz ta baba, ok, dja sai pa djobe pikena, mi N tinha nha misa pa N bai. N ka ta rapende. N ka sta fla ma foi perfeitu, nada ka é perfeitu. Ser akólitu djuda-m ser algen. Grasas a Deus, di kaza, di bazi, N tevi un idukason exselenti. Exselenti. Nha mai da-m ku sintu ki grasas a Deus, kel-la ki pô-m na kaminhu dretu. Nau, kel sintu kantu N kria, primeru kuza ki N fase, N bai kel sintu N guarda. Nau, N toma sintu na kosta ki grasas a Deus. Ma, au ladu di idukason di kaza ki N dadu, N tevi un idukason rilijioza, non só na fé, na katolisismu, ma nha idukason di akólitu foi un idukason pra vida. Un idukason é kuzas ki N inxinadu, alén di sirbi altar, N inxinadu ser algen na vida, tantu la na kasa komu na akólitu. N ten ki agradese a Júlio, Júlio Cabral. E foi nha prizidenti kantu N entra, dipôs. El éra ríjidu, é, el é ríjidu. Má é un rijidês ki si bu xatia é pamodi bu ka tene bon kabésa, bu ka bu ka krê intende ma el sta ta djuda-u pa vida. El ta flaba nos, i akólitu ten ki sakedu asi, akólitu ten ki ten kel postura li. Si bu repara na fotus ki N ta tra, difisilmenti bu ta odja-m na fotu ku kes jestu na mo, ku kes kuza si, kel-li, kel otu. Kel-la na mi ka ten. Nha postura é kel postura si, ma pulísia ta tra fotu si. Pa kabelu, pur izénplu, bu ka ta odja-m ku el bagunsadu. Di bo sta top. Não, ka sa Quer dizer, di idukason ki N ben ku el. Nha kabelu, pur izénplu, é sénpri baxu, unha sénpri kortadu asi tal, i forma di bisti, kel kiston di ruspeta más grandi ki N ta obi minis di gósi, ka ten. Dias N odja un mininu ta papia ku si mai asi. Ma ku dedu pontadu. Ami grandi si N fla nha mai algun kuza e more a boka i nen ka ta diskuti. Ker dizer, alen di a fé da igreja, a fé katólika ki N inxinadu, ten kel parti di vida ki N ben ku el. N sa ta sai. Ma, ma di vovó fla, N ta sai ku rostu labantadu. Oxi mi é un algen más dretu. N ka éra bandidu, dja N ka da bandidu dja. Ma igreja djuda-m i di ki manera? Sim, kel é Djuda i di ki manera? Sempri é gratifikanti. Agora só ki abo bu recebi, pamodi ten pessoas ki ta dadu mas ka ta recebi. Sim, sim. Então a nos situasons di vida ta lebanu a adquiri experiências e kada experiência é um aprendizado. Então ten experiências bom, ten experiência menos bom, mas tudu experiência nu ten ki ta tomal komu un aprendizado. Yeah. I di serteza ki dentu di igreja ten un monti pesoas ki ta bai pa kaminhu mariadu, ten un monti pesoas ki ta bai pa kaminhu dretu. Nton pamodi é bo pesoalmenti ki bu ten ki ta faze skolha. Nton el é sta tudu. Pamodi N tevi kolega akólitu ki oxi sta individus digamus na un situason konplikadu. Ten kes ki sta dretu te vida pá top, sima nu ta fla. Ma ten kes ki ses escolha talvez ka foi das melhores. Ma mandi N ta fla, mi kantu N entra, so ki oku ta bai di mininu é diferenti. Bu ta bai ku un pensamentu, oku sta la bu ta ntende kuzas di otu forma. Kantu N bai di komesu, N bai manera nu ta fla pa N ba parse. Ker dizer, bo ta sta djuntu ku nhu padri, riba di altar, algen ta odja-u. Vovó fla-mi si, Si bu sa ta bai, nos éra tres ki entra, mi, nha irmon i nha primu. Si nhos sa ta bai pa nhos ba parse, ka nhos bai. Kel-la ka nhos bai, nhos fika li na kasa. Ami pa oxi, N toma un otu postura, mi sta la pa N sirbi. Nton, mi N bai pa N ba prende. Mésmu N ta fla 20 anu dipôs, malta sta entra gósi, N ta bai alvês N ta bai na tal flanu N ta fla, modi ki ta fasidu kel-li mê? É ka pamodi N ka sabe, é ka pamodi N ka sabe, má é kiston di di tenta ser umildi, di tenta mostra i motiva-l, di tenta djuda-l, di tenta pô-l pa el dizenvolve. Di tenta poi pe tipo isso assim. Exato. E semana tu é sta ali com uns tatuagem na perna ou canto canto faz aquele tatuagem da gol mole vou fazer na qual que ninguém gatoia. Quer dizer. Es li é un kuza konplikadu. Até ten un padri, nha grandi amigu, N pode sita nomi, já ki N sita nomi di alguns. Dja el fla, el fla, N ka fase ninhun, dja fase kel la, sin, ma ka fase ninhun mas, ninhun mas. Ma é si, primeru ki N fase pamodi N gosta, N ka fai tatuaji pa parse, nen pa mostra, nen pa nada. Se pa mostra, el ta fika na testa. Mi N fase-l é un kuza pesoal, é un satisfason pesoal. Ten otu kuza ki monti algen ki ta fla-m, abo akólitu ô abo di igreja ku tatuaji, es ka sabe. É un pekadu mortal, konsienti. Bon, N sabe ma é ka mutu katóliku faze tatuaji. Sima tanbe é ka mutu katóliku mudjer pô brinku. Sima tanbe é ka mutu katóliku ki tra barba, sima é ka é katóliku faze un monti otu kuza. Nton, se pa kel diskursu la, skese. Algen ta perde. Agora sim. Nton, é é un kusa ki nos kabuverdianus nu ka prende lida ku el. Anos nu ka prende lida ku iskolhas ki pesoas ta faze diferenti di nos. Anos nu kre kuse? Nu kre pa bu fase iskolha sima mi N fase. Ami nha sonhu é oia nha pesoa ô kel ki mi N ta difende ma é kuretu, ne? Pamodi kuretu alves é un bokadinhu relativu. Kel ki pa mi é kuretu pa bo, pur izénplu, pode ka ser kuretu di kel manera, pode ser ménus kuretu di ki kel ki mi N ta oia. Nton ami dja N krê inprimi nha nha vizon ô nha sonhu, nha imajen di pesoa dretu ô di pesoa idukadu na bo. Kel kuza la mi é ka kiston nen di ka ta konkorda, é ka ta fai sentidu na nha kabesa. Já ki nu nu papia na kiston di tatuajen, N ta fla si, un bes nha mai fla-m si, Ser dretu, bai. N sa ta pidiba el opinion di un grupu la ki N kre entraba nel. Nton, aliás, N sa ta fla el ma dja N entra na kel grupu. El sa ta pergunta-m, é kuzê? Kuzê ki ta fasedu? Tal i tal. E ka sta mutu ntende. El fla-m, se kuza dretu, bai. Nu ten ki kumesa ta ntende, bu stilu di kabelu ka ta influensia nha vida na ninhun sentidu. Ô bu tra ô bu kria, N ta kontinua gordu. N ta kontinua engrasadu, N ta kontinua kel ki mi é, ka ta afeta-m na nada. Sima mi N fase nha tatuajen, e ka ta afeta, e ka ta negativa bu vida di ninhun forma. I pesoas sima bu fla, nu ten ki kumesa ta intende kuzas go. Nu para di padroniza tudu kuza mi si ki ten ki ser. E si na bu vizon pa bo. Ma pa mi nau. I si e ka un kuza u ki N ta difende, nha tatuajen ka ta afeta-u negativamenti? Opa, trankilu, di boa. Ago, otus konportamentu ki ta ligadu a bo, ki bo ta saita perdi, kel dja N ka ta konkorda. É kel. Kel dja nau. É kel. Pamodi ami nha nhas nhas escolhas ka ten ki, ou seja, bo ka ten ki ben xinti ofendidu ou tristi ou dizapontadu ku nhas escolhas. N ten un tiu ki ka gosta di di tatuaji, ma e ka gosta memu. So ki nu ta funsiona normal, el e ka gosta. E fla ma e ka gosta nen di di odja algen ku el, sima mi N tene. Ma nunka e manda-m boka, nunka e xatia, nu ta funsiona trankilu. Poi el ta ntende ma mi N gosta di kila, ma mi N ta kurti. É un kuza ki pa mi, nton, ka ta afeta-l, ka ta prejudika-l. Nu aseita normal, ya. Só ki nos, nos ki ta ben di un sosiedadi skravokrata, pa N fla si, nu inxinadu ser, nu inxinadu konporta di un forma. Nu ten un padron tudu dizenhadu mo ki nu debe ser, mo ki nu debe dexa di ser. Kualker kuza fora kel kaminhu la, pode skese. Kualker kuza fora kel kaminhu la, pode, pode. Pa, pa konversa ki, ki bu sa ta papia dipôs i referindo a bu pai ku bu mai, ten un, un otu ki é kes paternidadi entri aspa tóksiku, né? Undi ki papá ku mamá ta inprimi na fidju kes kuzas ki es ta sunhaba fase ô ki es ta sunha ten, nton es ta kre pa fidju ten si ô ser si. Ma so ki sa ta odja ma bu realidadi foi foi un bokadinhu diferenti. Ki undi ki bu pai ku bu mai dexau pa bu ser bo. Enbora es ta es manti kel vijilansia riba di bo pa bu ka bai pa kel ke mariadu. Ma kulpa é di ses go. Literalmenti. Pamodi, sin, nu N ta fla grasas a Deus nha mai ku nha pai da-m kel ki N ta atxa ma tudu pai ku mai divia da ses fidjus, ki é idukason. Idukason tantu di, nu ta fla, akadémiku. Kuantu idukason pa vida. Senpri nu mostradu kuzê ki é dretu kuzê ki é mariadu. Kandu N kumesa sai pa paródia, N tinha kuzê 21 anu, 22. Foi dipôs di 20 anu ki mi N kumesa sai pa paródia. Nha mai da-m uns konsedjus. E ka fla-m ko sai pa paródia, e ko bebe, ko kel-li, ko kel-la. Skodje djuntu ku kenha ku ta sai, sabe dretu mo ku ta sta la na rua. N ta sai trankilu, N ta kel-li kel otu. Nha pai, pur izénplu, e influensia-m na un pontu modi? Leitura. Desdi sénpri e ta fla nos la na kasa, Lé! Nhos lé! Nhos lé! Ten un kuza, ten un brinkadera ki N ta fase, N ta fla, N atxa-l ku sentu i tal livru. Un di kes objetivu na vida mi dja N alkansa dja. Si N móre gósi li, peloménus un kuza dja N faze na vida, ki é ultrapasa nha pai na li na kuantidadi di livrus. Atualmenti, sô di meu N tene duzentus i tal. Sen kel sentu i tal di sel sô di meu. É un ábitu ki N ben ku el désdi el. N kria N atxa-l ta lé, ael nhas tius. Senta nha pai, tiu Ka. Tiu Ka do nada, bu ta odja-l xintadu la ku si livru, el sa ta ta lé. Tiu Zitu. É kes 3, N ta fla, es influensia-m na un pontu. Es influensia na otus kuza, ma kel-la É detalhis. Não vem ao caso. Kel detalhi, é detalhis. Sim, e N sabe ma Edson é é txeu espertu a nível mental, nível. Ai mi? Txeu spertu, sim. E txeu e asertivu tanbê na kuzas, na analizis sosiais, na analizis. Ka bu stranha nau, kel-li é nha. Bu pode ka sta di akordu, bu pode ka sta di akordu, mas pamodi Edson é txeu asertivu, txeu asertivu na kuzas ki ta ki ta konstata na sosiedadi, na analizi sosial ki ta fase. I ultimamenti N ten N ten stadu ta ta observa i sertus balansaris a nivel internu, a nivel di konhisimentu, a nivel di di kuzas ki ben ta txiga na na bo, ki ben ta ki bu ben ta ta partilha ku mi alguns kuzas, mas ki gosi di nu pode nu pode até aborda au di levi si, dandu kontinuidadi dentu di kel ke tematika eklezial ne, dipos dja ben papianu un bokadinhu di kel di kel skravatura i ki pesoas ten kel influensia i ki nos inda nu sa ta vive na peli di kel ke ki foi skravatura, kel ki foi nos nos stória. I Edson ben faze un viaji tanbe pa Gana ki inda bu ka papia, ki bai ki ba konxe ki ba konxe Elmina, kel grandi kastelu ki fasedu na bera mar undi ki era sentru di di injúrias i di skravatura undi ki skravus ta. Ten un fotu ta ri na kel kastelu. Na kel kastelu di Elmina. Ten un fotu ta ri. Imposível algen ba kel kau pa e tra fotu ta ri. E ten ki ser muita dodu mesmu. Já agora, papianu un bokadinhu di kel di kel spasu la, pamodi ami N studa-l, N sabe ma izisti, mas N ka konxe-l na rialidadi asi. Pensa na Sidadi Velha, só ki num formatu más jiganti. Num formatu mutu más jiganti. Bai Gana, sen dúvida, foi abri-m odju pa uns kuzas ki desdi pikinoti nha pai ta papia-mi del, ma N ka tinha un dimenson. Nos tudu nu inxinadu kuzê ki é skravatura na na skóla. Nu ta atxa ma nu inxinadu. Pa kel ki ku un dividu rispeitu au ministériu di nos idukason li ku kuza ma es meste pega livru stória la pa es kema moku pa es inxina-nu kuza dretu. El mina, mo ki ta fla, un é mola Sidadi Velha, é primeru lugar ki purtugezis txiga. Es txiga, es atxa ma txon é di ses, ma koi é di ses, es kumesa, es konstrui kel kastelu. Ma kel kastelu é li ki kumesa ta poi alguns konflitus ku otus kuzas, prinsipalmenti ku parti da igreja. Pamodi dentu kel kastelu bu tinha la un kapela di nos, N ta fla di nos katóliku, ten, sta la, bu ta odja la. Bu ten un kapela di otu di otu kuza, di otu relijion. Ker dizer, foi tudu benda di skravu foi tudu abensuadu. I o ki kel gia ta konta-u stória, el ta fla-u si, Li sin sin skravus ta podu asi, asi, asi. Kenha kel kes senhores da terra i nomi ta fadja-m, el ta fika na un parti di riba si, skravus di baxu, el ta sai tipu na varanda la, el ta skodje mudjer ki el kre, oxi é kela ki el sta sirbi del. Kel kuza ta fika-u si, poxa, ma é dizumanu. I kasa di kel governador, pa fla si, ta fika li na kel pizu di riba, janela si frenti é janela di un igreja. Sta la, ten un fotu ki N tra ki sta la un skritura na paredi. Ten kel, mo ke se txoma-l kel porta, porta di sa ta pasa-m nomi, traduson pa kriolu sa ta fadja. É un porta sen ritornu. Sen ritornu. Es ta fla-u si, ó, skravus óras ki ben di sin li. Ma é un portinha metadi kel porta li, tantu di altura komu di largura. É tipu kel na Senegal. Bu ta fika si, pa bu pasa nel, bu ten ki bai meiu ki di ladu, meiu ki kuzadu. Es ta fla ma skravu óki bai la, ta bai tipu nun túnel, un kuza si. Óki skravu txiga la, psikolojikamenti dja intende ma el sta sai di si téra, ma el ka sta ben más. Dja intende ma, opa! I kel kuza, i stória di Elmina é ton engrasadu ki, N ka ta fla engrasadu, é ton trájiku, é ton tristi. Portugueses bai, sirbi ku el, holandeses bai, sirbi ku el, ingleses bai, sirbi ku el. Kuzê, europeus intende ma nos di kor pretu, koreson, nos koverdianu nu ten ki alma pauza na kel kiston di ser pretu. Kel-li N xinti-l, N xinti-l, N ka sa fla nen ma N ka ten orgulhu di nha kor nen, é ka na kel diskursu la. É más a nível di konstruson mental ki alvês nu ta nu sta akén. Kabuverdianu na meste studa txeu, ma meste studa pa prende, meste studa pa abri odju. Gentis ntende ma nos é ton ka nada, ton insignifikanti ki nu debe ser tratadu mo porku, mo saku, mo de ka nada. Kandu el sta splikanu kel kuza ki N sta flaba di kiston di governador ta sirbi di skravu, di skravizadus. Kes mininu ki ingravida, ki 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 sa ta ben nanse, N da un nha kolega ku brasu si, un kolega di di Gana, ya, di Gana, N sa flaba, King, kela ki é mi, kel nascimentu di kel kolonizador branku, skravu pretu, nanse kauverdianu. Di la ki N ben. Pamodi bu ta sta dentu Gana, bu ta odja ma bu kor é diferenti. I mesmu rapaz sa ta fla mi ma mi é branku. Es ta vive, ma es ta vive na uns rijion ki si N bai la ami N ta tratadu sima branku, ma mi N ka pretu. N fla, sin, mi é pretu, ma é un pretu diferenti. Mi é mulatu, pamodi mi é junson. I nos kel-li, pur izénplu, kel-li é uns kuza ki nu ka ta mutu inxinadu klaru, nu ka ta papiadu del klaru na skóla, ki ka divia ser. Un di kes, pur izénplu, kel-li, di tatuaji li si sindi. Amandla. Mi sénpri ki N ta fla amandla, N ta labanta kel mô li. N sabe pamodi ki N ta labanta-l. I kel kuza li é ton markanti ki la N ben intende pamodi ki nha partidu pulítiku, pur izénplu, é kel ki N skodje. Kel filozofia ki N ta difende li si sin li, Amandla, Awethu, All power to the working class. Si bai na Áfrika du Sul, es ta faze-u kel-li, é mó skerda, non direita. É kel-li bu ten ki faze. Si bai na Gana, na Kosta di Marfin, Nijéria, un data di lugaris, é un filozofia, é un stilu di vida. É ka uns bagaria, é ka moda, é ka uns kuza atoa, nau. Bu ta akredita, bu ta vive di akordu ku kel-la. N ta akredita na sosialismu. Kumunismu, nau no kel formatu radikal di maltas. Mas, su rapara bu ka ta odja-m ku luxúria, bu ka ta odja-m preokupadu ku N ten un par di sapatu ki N ta sai ku el tudu santu dia. N ten dos kalsa pa N ba ku el trabadju. É kel. Óki ratxa, N ta kunpra otu. Kamisa desdi ki N ben di Gana é so kes li ki N bisti, so kes ki N ben ku el. N ka meste otu. Dja nu kustumaba fai show di komédia, pur izénplu, foi na órgãus, nu ganha un valor sinbóliku. Mi N sabe di un algen ki sa ta mesteba kel kuza sima sta, kel dinheru ki nu ganha sima sta. nu poi na un envelopi, nu intrega un algen. É la ki sta esensia di vive kel tatuajen li. Di vive di akordu ku bu krensa. E grasas a Dios, N ba gana. Nau, grasas a Dios N ba gana. Dios paga. Dios paga. Mas abo bu sabe ma nos nu ka mutu tene tendênsia na bai pa Áfrika. Pamodi anos tudu kel ki nu sabe di Áfrika é negativu i nos nu sabe ma Áfrika ten so teroristas ku ku briga ku algen ta pasa fomi ku mininus ku barigon. Kel-li ki kabuverdianus ta pensa na dentu di kabesa ma kontinenti mi si. Nton abo kantu kantu bu fladu di ba gana o kantu bu buska ba gana kuzê ki pasa pa bu kabesa si na kes aspektu la? Anti kria i primeru foi kel sustu si. Nunka N tinha viajadu fora di más lonji ki praia. Ami ai si N ba praia. Kandu N fladu ma N sa ta bai, ok, N kumesa ta piskiza i ta prokura informason ta kel-li kel otu. Má sima bu fla, N bai ku kel ideia di di Áfrika más fudidu ki Kau Verdi. A primeira é kel-la ki tudu algen ta ba ku el. Kantu N txiga la, N fla, Mo, nos na Kau Verdi é pobri, nos é koitadu. Não, ma kes karu ki nos li, no ta ten pa finu, pa xiki, ki rapaz ta da riba ta da baxu ku el, ku kes uma múzika altu. N sta fla-u ma na Gana é brinkadera. Kaza prizidensial na Gana, ka ten nun kasa na Kau Verdi, ka ten ningen na Kau Verdi ki ten. N ba odja kasa di mos Jean, Asamoah Jean. N fla, mo, no sta na brinkadera. Ma Kau Verdi ten dinheru. Kuzê ki Kau Verdi ten? Rapaz ta kunpra un pradu kre da pa bazofu. Ó ku bai na sentrus di sidadi, bo ta fika boka abertu modi é lugar di lonji más evoluídu ki di bo. Ma di lonji, bu ka ta odja karu bedju, bu ka ta odja kes giasi, porta ta kai sima no ta era praia li. Bu ta odja, bu ta odja ma kel la é un lugar mutu más evoluídu. Kau Verdi ka ten un shopping ku skada rolanti. Nunde ki ten skada rolanti? Kuzé? Praia Shopping. Ka ten, ka ten. Praia Shopping ka ten skada rolanti. Não, ma, quer dizer, nu ten kel stereótipu ma kes lugar la mi é ka dizenvolvidu, é ka kel-li, é ka kel-li, é ka kel otu. Ami na Gana, N anda na Iasi na ar-kondisionadu. Na Iasi? Na Iasi. Kel, un stilu Iasi kes rosturinhu ki nu ta fla li, más grandi. Kostonas. Ya. Ar-kondisionadu. Hey! Ma nos nu un brother di Nigéria, N sa ta fla-l ma mi é primeru bes ki N sa viaja, ma N sta kontenti i tal. El fla-m, ha? Ma el tipo, ma kel viaji la na el é ka nada, pamodi el ta viaja txeu. Tipo, mi ta bai ta ben txeu, ami si. Ha? Mas anos, anos nu, nu sta limitadu, nos povu di ilhas, né? Nu sta limitadu a, a kel padás li. Pur isu ki oxi u tene txeu i prokura en masa di emigrason, di sai pa obi kuse ki ten para alen di agu, né? Kuse ki ten para alen di mar. Na, na ta papia ku King, kel otu brother N skese nomi, el é di Kongu. Acho ki é di DRC Kongu. Na ta fla-s ma N sa pensa torna ba Gana. Es fla-m, nu sta troka ideia. N fla-s, pur izénplu, mi é formadu na relasons públikas i N ta papia purtugês, inglês, fransês, N ta distranka kel-li kel otu. Es fla, ben, bu ta txiga ô ta atxa trabadju? Bu ta txiga ô ta atxa? Nu ta volta a kiston da skravatura. Nu inxinadu ser, nu inxinadu odja kuzas di tal forma. Ningen ka ta pensa ma na Áfrika bu ten paízis evoluídu. Bu ta pensa ma na Europa ten, ma é sô branku europeu ki ta sirbi-nu. Ma tanbê é muitu kulpa di governason ki nu ten na Áfrika. Sin i nau. Ku tudu rispeitu a klasi governamental, nu ten uns governanti patetas. N ta fla kualker governanti ki atxa ma N sta papia bordolega, nu ta xinta N ta splika-l. É prifirivel more sakedu di ki vive di juelhu. N ta prifiri ser un Thomas Sankara, un Kwame Nkrumah, di un Cabral, di ki ser un. un pulítiku ô un governanti ki ka ta responde aos ansejus di nha populason. É inadmisível ómi móre na dékada di 60, nau? Quem? Kwame Nkrumah. Ka se lembra quando que morre. Quando que foi governante? Na 60. 60 e tal, ok? Atualmente bu tene estradas ki el ki poba alkatron, ka mexedu nel. Sima e poi, si ki sta. Si ki sta. Governantis ki ben logu a sigir ka ta odja, ta prifiri ba bajula Europa y Osidenti. N ta fla Osidenti dja ki nu ta poi Stadus Unidus na mi. Nu ta bajula kes paizis la pa nu ka ta dizenvolvidu nos. É inadmisível Nigéria, un di kes maior produtor di pitróliu na mundu. Abo Nigéria ta produzi pitróliu brutu, ta exporta Ta kunpra pa ben kunpra rifinadu. Ma kel-li na kabésa di kenha ki ta entra ma kel governanti la ta pensa? Broda fla-m ma na Nigéria, prizidenti di Nigéria é más riku ki Nigéria. Ker dizer, nu ten governantis ton iguistas ki es ka sa ta odja ma es ata prejudika. Kantu ki dadu kel golpi na Burkina Faso, N papia ku un koléga i txiga manda-m kel notísia, N fla-l si, Poxa, ma rapaz la drapadoru. N fla, Pô, es ka ta ganha ileison sima Kau Verdi. Sikrê ta fladu ten disviu, ten kel-li, ten kel-la, má ganha ileison lístiku, ganha na urna. Dipôs el kumesa splika-m, kel-li foi antis di N ba Gana ki kel kuza di Burkina Faso. El kumesa splika-m, Modi ki bo, Burkina Faso, ten ki paga Fransa? Pa ke ki el ta paga Fransa? Mo ki bo Burkina Faso, kel si rikursu natural ki el ten, Fransa ki ten ki fla-l mo ki el ta adiministra. El ka ta konstrui strada, el ka ta infrastrutura país, el ka ta dizenvolvi ekonomia, el ka ta invisti na idukason. Tudu país di Afrika, ou maioria país di Afrika, nos é idukadu na lingua stranjeru. Ingles, portuges, franses, spanhol, ka é lingua afrikanu. N ka konxe un afrikanu ki ta papia Xhosa di Afrika di Sul. N ka konxe un afrika, un kauverdianu, sa fla kauverdianu, ki ta papia Xhosa, ki ta papia Swahili, ki ta papia i kes línguas di kontinenti. Bu ta bai na praia, mésmu Ressomar li bu ta atxa mininus, pais, alguns pais ki ta atxa ma es é xiki, ta kre papia ku mininu purtugês. Sô purtugês. Sô purtugês. Sima ki ser kabelu bedju é un kuza negativu, un kuza mal, ma é si ki nu idukadu. É si ki nu idukadu. Branku bu ta fla sinhor, pretu bu ta fla bo. Ratxadu na oi. Kel kuza la sta mal. Nu ten ki kumesa para ku kel brinkadera li. Gana, Kosta du Marfin, ten más un país di kes maior produtor di kakau. Inkrivel ki. Ai kantu N sta la gana nha irma fla-m, Traze-m xukulati i kel-li kel otu. N fla-l, Obi li, más faxi bu kunpra xukulati na praia di ki na Gana. Es ka konxe ken ki ta produzi kel kakau ki es ta bende. Abo Suísa ka ten nen pé di kakau ti oxi, ma es é di kes maior bendedor di xukulati. Ti oxi es ka planta kakau, es ka sabe nen modi ki ta fazedu. Ma nos nu ta bai go di nu ta kume chocolate suíço, kel kuza francês e champanhe francês, kel kuza assim, ma e pa dobra boka pa pa kuza porque é kila ki é chique. Logo ki N ben di Gana, N poi Duolingo na móvel, N ba piskiza si ten Swahili pa N prende. É língua nativu di kontinenti más faladu na kontinenti. Graças a Deus Google faze un kuza dretu, gosi es sta na Google tanbe. E es adicional na ael Xhosa e un data di otus línguas. Ma nu sta na un mundu ki ser afrikanu é konplikadu. Graças na Cabo Verde inda nu ka nu ka ta vivi kel kuza li tantu sima na otus lugar. Ma bu ta odja forma ki osidenti sta dentu di kontinenti afrikanu ta fase i disfase. Nu sta na brinkadera i si nu ka korda, moda i Burkina Faso, moda Niger, moda kel otu país ki dadu golpi tanbe. Mali. Mali. N ta ntende kuzê ki rapaz sa ta reivindika. Kel ki é di bo oru é di li, N ta pa sirbi algen di li. Nu ten ki kumesa ta ten kel noson la. Di li un bokadu ta fika konplikadu kume pexi na Kau Verdi. N sa ta falaba disu onti. Onti N sa ta falaba disu. Gente, si nu ka ba nlatadu dja nu panha mon. Kontratu dja sta renovadu pa más 5 anu. Renovadu onti ou ontonti ou kualker kuza asin. Ya, N odja kel kuza la. Ya. Ei, epá, Nu ten ki ta ba kunpra kabalu enlatadu gosi. Ma imajina, bo bu ta vive na un na ilha. Ilha bo é rodeadu pa agu ku pexi. Bo ka rodeadu pa matu ku nada no. É agu ku pexi ki no ten li. Supostamenti nos mandes nha pai ta fla pexi ki no ta kunpra pa 200 skudu na Cabo Verde é pa no ta kunpra pa 10 skudu. Sim. Supostamenti. Supostamenti. Mas não. Bom, são políticas governamentais, quem sou eu para criticar? Mas é, é realidade. É, nós simplesmente a realidade não está papia. Modi, a mim que por isso está a comprar um cavalinho a 250 escuro, um cavalinho aqui na tempo dar 50 escuro, gosta de 250 escuro. Yeah. Se Cabo Verde é país que está rodeado de mar. Maior por aí, cavalinhas por aí. É na mar de Cabo Verde que tem. O cavalinha é peixe que mais está comendo na Cabo Verde. O único que é bem. Aquele que não que questiona, aquele que não sabe questionar o rabirante lá no mercado, vamos falar, nós pensamos um bocadinho mais, onde cavalinha é esse Cabo Verde aquele maior e que tem aquele mar que tem mais cavalinha gosta de um dia bem. Já que matar? Está proibido pisca cavalinha assim. Yeah, e mesmo porque estou já de menino, uns anos antes, botou já irmãos tio. Yeah. Peixeira está sem cola assim, mas tio, mas agora assim, coisas mudam. Aquele botar fica é com suspeito, para morrer, que as coisas ali é normal. É que é normal. Mas é questão de governança que não tem. Yeah. No mês de governantes, e Lídia já não está para pedir política, assim. Pessoas têm que entender, mas para pedir política é capaz de pedir partido. Partido é instrumento de política. Governantes que não tem, tinha hora tá falha na decide. Que só te pensa na povo dissesse. Embora tinha vezes que tem também tanta escolha. Para português também da falou assim, dará vaga para União Europeia, não para União Europeia. Também na governantes de terra está falou assim, dará vaga para 1000 alunos naquelas universidades europeias. Não te chega, não está certo. Mas está falou que te pisca na mar em mim. Não te chega, não está certo. Mas, para modo que nunca te começa a fazer parceria com o continente, com a África. A universidade mais antiga do mundo é africana. É na Marrocos que te fica. É cá Harvard. É cá Cambridge, Oxford e que esse paranoia. Salamanca. É africano. Nós, mas hoje, nosso continente é tão importante, é tão significativo, que nós, cima que já nunca se liga para aquele coisa lá. Jesus, onde que vai a história que vem? Onde que é a forma que vem? Egito. Canto e Bíblia está falando e daqueles problemas, aquele que outra coisa, é vai Egito não. Não tem tem na história que não tem ensinado de que os filósofos gregos e não sei o que, não sei o que, onde que vai bem? Egito. Aquele que outra coisa, Egito. Nós que é berço de uma humanidade num sentido literal da palavra. Não ensina o mundo a ser o mundo. Só que nós mesmo que já não mas esqueci de que ela gosta nossa alma desperta. Últimos anos e tal. Mas não me tem mais. Não me tem mais. Senão, não te vira tudo na rua, te contra com o companheiro. Olá, tudo bem? E how are you? E aquele que outro. Aquele crioulo rachado. Repara, mora que nós, de órgãos para lá. Órgãos são domingos, praia. Não te chocota. Aquilo que é para o fim, bro. Não te chocota de crioulo de São Marcos. Principalmente daquele crioulo lá de engenho. Daquele crioulo mais fundo, assim. Que a gente está falando, ah, tá bem, ah, tá fácil, aquilo, aquilo outro. Não está feito traço daquilo lá. Para mim, chique é beber português. Chique é fazer. Cozinha. O tem meninos de órgãos que está na praia 12 dias. Cozinha. Isso é fazer. Fora. Não quer saber fora. Onde você está beber água pote hoje eu com o Trindade. Não, aquele é um ponto que eu que a mim tem observa sobretudo a nível de transmissão televisiva, que é uma doença que está. Como não é aqueles seguintes apresentadores que só começa papia crioulo na apresentação. Mas que só papia num crioulo não, só papia um crioulo aportuguesado onde que a bolsa também educa uma infância, uns crianças que que sabem nem o que é crioulo. Yeah. Botou a fazer uma apresentação da pessoa que é crioulo com um monte de palavras no português que gosta de saber se é crioulo, se é português. Por isso que meu fã de Jorge Andrade. Jorge. Ele tem mais de 10 anos, mais de 15 anos que não estou na televisão. E foi um choque para mim. Foi a primeira vez que não olhei alguém na televisão nacional estava bem crioulo, mas crioulo rachado, assim, se crioulo de praia. Eu estava aí com debate com o homem falecido lá. O homem estava bem só português, ele estava aí na crioulo. A mim aquela coisa fica um... Desde sempre me fica assim, pô, me fã daquele gajo lá. N tevi felisidadi di konxe-l, di sisti si si konversa i tal. I nu meste kel-la. Nu meste papia kriolu, nu meste inxina, iduka. Ma N ta volta pergunta, nu ka ten tantus produsons tanbe na lingua maternu? Si bu fla-m ma ten, N ta fla undi ki sta. Vanilla sin-sin la e ka konxe alupec. E ka sabe nen kuzê ki é alupec. Ten, ten. Tudu ngatxadu. Bu konxe Vanilla? Ma odja, kontiúdus ki sa ta. A kiston, óki ta fla di tilivizon, ami ka un gaju mutu di odja tilivizon, N larga. Poi. Es ta pô-m más bordolega di ki otu kuza la. Nau, nu ten ki papia. Un novela i notísia ki N ta entra na Twitter sedu dja N ka atxa la i kel-li kel otu, ma i kel-la ki N sa bai na tilivizon 8 óra noti. Bo ta da-m dos novela pur dia. Ka si? Pa ke? Ka ten tenpu. Kontiúdu ki nu sa ta dadu na redi sosial, na mídia di Kau Verdi é ka kontiúdu pa pa ser kauverdianu, é kontiúdu pa stereotipa pa bira stranjeru. Bo ta ganha 15 kontu, saláriu mínimu dja aumenta. Bu ka ta ganha nun saláriu, bu tene últimu jerason di iPhone. Bu primeru saláriu, bu ta entra un trabadju gosi li komu tékniku bu ta ganha 70 i tal kontu. Poxa! Primeru kuza ku ta fase é kuzê? Bu sa kunpra un tilifoni, kel últimu jerason di iPhone. Bu ka sabe nen pamodi ki bu sa kunpra kel iPhone la. Forma ki nos mídia sta montadu, forma ki no ata bendedu ideias. A dias N sa ta studa kel kuza li ki é neuromarketing. Forma ki bu ta podu na ideia ma ten un iPhone é un kuza xiki. Es ta induzi-u a kunpra kel kuza la sin ki bu sabe, sen ku da konta. Bu ka ta uza-l a 100 pur sentu, bu ka ta tra tudu proveitu ki el ten. Ten otus produtu midjór, má bo odja sta introduzidu ma xiki, ma bazofaria ten iPhone. É ka normal na Kau Verdi, na sosiedadi kauverdianu, un studanti universitáriu na universidadi públiku ki ta vive di bolsa di studu pa tene iPhone. Bu sta na mau kaminhu bu Kela nen ka ben ku el Bu dadu Kenha ki ten dinheru di da algen iPhone? Nos nu ka ton riku si Nen imigrantis ka ton riku si Kela I kel otu kuza ki nu sta ta papiaba Rapazis kumesa ta odja ma é xiki Kel kuza di poi piugas na xinelu N poba na Facebook Brother ku 7 kutelu ku ladera pa salta Sa ta poi piugas branku na xinelu ki anda ku el, ma dexa trosa. Abo ka sa pronto, bo kai ma bu fora la undi bu mora, mi bota ke por ancha. No, te, nu sta na tempu txuba, mi mora na Pikin Tony. N ka sa dispreza nha zona, ma N sa ta flau, mi N ka ten ki kumpra sabatu branku no. Mi N ten ki kumpra sabatu ki ta da pa undi N ta anda. Klaru. Nu dexa di di iluzon. Di iluzon, klaru. Di iluzon. O ke ki ta kontise é ki maltas ka ta studa, ka ta lé, ka ta aprofunda tudu kel ki ben na mídia, tudu kel ki ben na TikTok, tudu kel ki ben na Facebook é válidu. Sin, aos i 5, 5 pur sentu di kes ki sta más dispertu asi, kel otu 95 pur sentu sta tudu ta konduzidu, sa intende? Nton si o é sosiedadi kabuverdianu é kela ki é influensia ki nu tene, tudu mundu sta influensiadu ku kel iluzon na kabesa di di ten ultima gama di iPhone, mas pesoalmenti interiormenti si bu odja é pesoas vaziu. Nhos poi na kel kuza ki N komenta ultimu na nhos post, si bo é filis, É si kela bo propi é. nota bu sa ta xinti sabi ô rializadu ku kel ki bu sa ta faze. Odja, nu sta na un sosiedadi ton baziu, ton oku, ton oku, ki si bu pergunta un algen kel kuza la gosi li, e ka sabe nen ma e ta responde-u, pa e ka sabe mésmu. E ka sabe. Primeru, tanbe ki kulpa e ki nu ka inxinadu kes kuzas la desdi pikinoti. Nu ka inxinadu buska kel filisidadi la. Sta dretu. Sta dretu. Bu sta dretu? Mi óki algen pergunta-m bu sta dretu? N ka ta responde. Pamodi é un pergunta mekanizadu. Sin, kel é automátiku. Agora, ma bu sta, bu sta dretu? Nau, N ka sta dretu. N sta mariadu, N sta fudidu. Bu ka ten tenpu pa para pa N dizabafa ku bo. Ya. Nton, óki bu pergunta-m el, N ta fla, ya, kanpion. Tranks. I redi sosial, pur izénplu, agora ma ku sta? Tranks. Tranks é un spreson brazileru ki N panha di un umorista brazileru. É un abreviason di trankilu. Ok. Ami ta fla-u Trunks, óki N fla-u Trunks N ta poi kel hang loose di Ronaldinho. Agó Trunks N ta mete-l si. Pamodi bu ba ta faze un pergunta sen ténpu pa sin fla-u N sta tristi ô N sta kel-li ô N sta kel otu, po para pa djuda-m. I nos ómi, pur izénplu, nos nu ten prubléma. Ómi ka ta pâpia, ómi ka ta txora, ómi ka ta dizabafa. Ka ta dizabafa, ya. Má kuzê ki ómi ta fase? Ómi ta mata, ta komete suisídiu, ta. Ô alvês, bo ku bu ménbra nhos ka sta fixi, envês di bu txiga na Mizael bu pâpia ku el. N ka sta fla bu txiga na kualker algen bu txiga pa bu dizabafa, kel-la tanbê é paranoia. Má nu meste abri más, nu meste partilha más, partilha kuza dretu ku algen dretu. Kel-li Frei Elvino ta fla-nu, nhos abri ku kunpanheru, nhos pâpia ku kunpanheru. I nu meste gó dizapega. Ken ki krê kunpra se iPhone, trankilu, ken ki krê kunpra se karu, trankilu, má antis di tudu buska sta dretu, buska pô kabésa na trabiseru pô durmi trankilu. Nos nu krê vive más di aparénsia. Dja rapaz ta resebe, ta ba resebe na Djantibi ô la São Domingos. Anti txiga kasa dinheru dja kaba. Odja ka rabenta dinheru. Mi un bes N ta faseba si, N ka tinha karton 24. Devi uns 6 anu sen karton 24. N ta ba resebe BCA e li, sai di BCA, entra Eletra. Txiga paga lus, N ta tra, pur izénplu, kel poku ki N ta da la na kasa ô ki N ta da nha mai, dipôs N ta fla, ok, kel-li é pa N toma un serveja, kel-li é pa N fase kel-li, kel-li é pa N kume pizza, kel-li é pa N. Má asi, rapás ta fla ma mi é algen más txipi ki ten, ma mi é algen más fobadu ki ten. Ka é. Sô ki N ka ten kel kuza di gasta atoa. I mi N ta buska kuzas ki ki ta faze-m sta dretu ku mi mésmu, ki N ta xinti filís realizadu. Uns anus atras, ma grasas a Deus N dana ku kel minina. Kuzas ta kontise tudu ku si propózitu. Na altura, anus, anus atras, N tinha un ménbra. Sô ki tinha un fésta ki staba pa txiga, Nhu San Jorge. Acho ki Nhu San Jorge ou San Lourenço, un di kes festa la. Ami N tinha dos kontu. Tudu dinheru ki N ten pa kel festa é kel dos kontu. Fasedu fera di livru. N ves di N guarda dinheru pa N ba parodia, pa N ba pasia ku kel minina, N pega kel dos kontu N kunpra livru. Minina fla-m si N sta dodu. Ker dizer, el, pa el é un xoki. Não, pa el é un xoki, klaru. Ma mi go nhas livrus go N ten un amor mutu grandi. Grasas a Deus livru ti N ntende kel minina gosta di Ker dizer, é preferível N ba kunpra un kamisa di 1500 ô un kalsa di dos kontu pa N mostra mundu di ki pa N fla N ta lé un livru gosi li é otu kuza. É otu kuza. E kila ki é sosiedadi ki nu tene. Não é? Realmente, realmente. Nu sta, nu sta oku pamodi ki nu ka ta buska alimentu pa alma, nu ta buska alimentu pa odju. Kel-la é kiston di prinsípius ki nos nu ten na vida i kuzê ki nos nu sta ta kóre si tras. Pamodi si nos nu tene, si nos objetivu é mostra mundu, Anos sénpri nu ta kóre tras di superfisial, tras di kes kuzas ki é sinplismenti pa vibe, sinplismenti pa nu agrada pesoas, sinplismenti pa nu mostra ma nos nu sta más ki kel otu, pamodi nu sta na kel konpetitividadi. Má sô ki, fladu, kel-li é un meme ki N ta odja manenti na Facebook, ma kenha ki más ten li, ma lisensia ka txeu, ker dizer, poku el ta da vizibilidadi di akilu ki el é, di akilu ki el sabe. Ma kenha ki tene sin pikinoti? E ten. E ta papia txeu, e ta mostra txeu, e sta senpri ta kre sta di frenti, nton e tipo, kel é algu ki anos nu ten ki ta trabadja na nos, ki anos nu ten ki ta volta olhar pa nos pa nu odja ti ki nivel ki nos nu sta. Kel nivel di vaziu o nivel di sta na stadu xeiu. Ma ma nu ka tene tenpu pa kel-la. Di sertu modu nu ka ten tenpu pa kel. Djobe pa izami da konsiensia, sima nos ta inxinadu na katikezi, nu ka ten tenpu. Nu sta nun sosiedadi ma bu pon lenbra kel filmi O Clube da Luta. Bu ta txiga fin di filmi nada bu ka ta ntende, bu ka ntende nada di nada. Ma inxina un kuza, nu sta nun sosiedadi ki bu ata kunpra kuzas ku ka meste. Ku dinheru ku ka tene pa agrada ken ki nen bu ka gosta del. Literalmenti. É si ki no ta vive. Bu ka sa ta buska i N ta odja maltas, pur izénplu, txeu bês ta konverte di rilijion, ta muda di rilijion. Óki ku ta fase kel-la, N ta spera ma N ka sta ser ofensivu. Txeu bês bu ka sa ta, bo bu ka ta alimenta bu fé katóliku. Gentis di otu relijion gosta di fla, ah, nhos, nhos ka ta lé Bíblia. Nunka padri fla-m na misa ma lé Bíblia é eradu. Nunka. Si N ka lé pamodi N ka krê. Mi ten três, kuatu Bíblia la na kasa. Si N ka lé pamodi N ka krê. Kulpa é ka di kuza, kulpa é di mi ki ka ta tra un ténpu pa lé un Bíblia, pa lé un livru li, pa, ker dizer, buska kuzas ki. Ki ta idifika. Ki ta idifika. Ki ta idifika. Nu krê más i kel sosiedadi di jerason Z. É ZZ? Z. No, é di 2000, mas sta fladu jerason Z, acho. Mi, nos di 90, final di 80 i di 90 nos é millennials. Es acho ki é jerason Z. É jerason di scroll. Rapara, ma es tudu es ten problema na dedu, kel dedon li. Es ten li si gozadu. Pamodi kuzê? Ses dedus. Mas é assim mesmo, assim de ser É gozadu. É tem um problema. Yeah. Aí mi alguém fala, mas mi não usa telefone, mora alguém beijo. Pô, me pega telefone sim. Bota passa. A mim também, a mim também uma Às vezes, ó, se está sentado, é inconsciente. A mim na começo também um monte de vezes fazia assim, Misael, eu vou ter um telefone estranho, Misael. Não, a mim tá o telemóvel tá Assim, já, já, já. Mas nós é uma geração que é mais preocupado com ler um bom livro de que ba xinta na TikTok, nha TikTok, nha Instagram, tudo é programado. Alguém tem 10 minutos. Eu tá mandando aquele aviso. Daí ignora agora. Não, mas ele de mesmo, e rede social que tá mandando em mim. Tá mandando na hora. Mas, eu tá falando aquele tempo, sim. Já chega tempo. Sai. TikTok só não tem 10 minutos, eu tô falando. Já tem 9 minutos ali. Da sair ainda foi outra coisa. E, e mim gosta de política demais, nunca gosta. Nem que fala, nunca se ser petulante, nunca se ser arrogante, não nada. Me é bom nele. Aquele que é bom nele, tem que falar também. Se eu entro na minha rede social, tudo que esse quinta usa, primeiro assunto que aparece lá é sobre política. Bobo quer ser condutor. Para que que associa com um pastor? De que sei que aquele pastor tá entende? Nada de carro. Nada de condução. Bobo quer ser padre. Vá à igreja. Estuda a Bíblia. Estuda e cânon da igreja. Estuda catolicismo. Vou querer ser pintor. Associa colega. Com, quer dizer, bo, aquele que crescer, bo tem que alimentá-lo. Sim. Não nunca bom não fazer aquilo. Na hora que era para Deluxe, por exemplo, que ele gosta de fazer direito. Só machucado, tra carta, botei ele na cadeira de Deluxe. O rapaz tá começa a dar beato, tá começa a tá, ele tá a aprender, tipo um estágio que essa tá fazendo. E é assim que deve ser. Geração de Vani, Vani que está ali, Vani que tá apanha culpa. Aquela geração que você tá, vai instruir na TikTok, WhatsApp, que que sabe nem filtra. Yeah. Que sabe filtra, para morrer tem um monte de bordolega lá, mas tem um monte de coisa direito lá. Que sabe filtra assuntos. Que acha, como você tá aprendendo alguma coisa? Eleições passaram, me falou um menino, xinda no copo, o que te consegui. Falou um menino, como falou, ele quer bem discutir coisas de política comigo, mas ele quer ler numa plataforma eleitoral. Me falou, ele, que te dá, não tem tempo bem discutir com alguém que se a única informação é baseada na TikTok e com o Facebook, Miguel Catará. Brother, você tá acusando assim, falou ali, eu leio a plataforma, não, não lê, nunca tem, nunca acha. Falei, dá um WhatsApp. Manda-lhe. Ele continua, ele acaba ali, continua naquele coisa. Eu falei, mãe, você pode perder tempo. Não. É que é coisa. Quer dizer, Quando menos foi você scroll, mas Sim, foi scroll watch, mas eu sabia de alguma coisa. Compara para ler um livro na vida. Ministro foi décimo segundo, que lê um livro na vida. Estava na universidade, que lê um livro. E boa, não sabe alguma coisa, bota olhar. Que linha está corta? Tá cancelado, tá cancelado. Tá cancelado. Ai, ai, ai. Não, esse, esse, esse. Não. Acho que não tá cancelado. Não, é que não, não tem nenhum receio na papel de coisas, claro, sabe? Então é que receio lá que às vezes não tem que estar um bocadinho de lado. Para uma de pessoa, às vezes, não me se tipo de companheiro um bocadinho. Mas qual verde, não defende um coisa. Nunca me falei público se mangata falei ali. Cabo Verde é un sosiedadi interesanti. N gosta di un kuza ki nu ten. Bu pode fase kel ki bu kizer. Bu pode fase kel ki bu kre na Cabo Verde. U ki bu ka pode fase é papia di kel asuntu. Nu ten prublema di papia sertus kuzas na prasa públika. Sim, sim. Bu pode manxa sota bu mudjer. Ma manxa pila po. N ta panha kel asuntu, N ta po na redi sosial. Ô N ta komenta kel kuza, algen ta da-m ki nau, algen ta kel-li, ta kel-la, ta kel otu. Eradu é mi ki sa ta mostra kel kuza ma sta mariadu ô eradu é bo ki sa faze-l? Izatu. Nu ten txeu mininus, pur izénplu, gosi nen tantu, ma mi ki é di jerason 90 di mininus fémia ka ta dexadu sai. Mininus fémia i ka ta dexadu un monti kuza, ka ta papiadu ku el un monti kuza. É eradu. N ten un irman más pikinoti ki mi. Primeru kuza ki N fla-l, da pa tola bo ese rapaz ka panha-u faze-u isu, akilu, akel otu. Bu sa pensa ranja ku algen? Skodje dretu kuzê ku kre. Skodje dretu. Nu meste, i non papia di forma brutu sima as vezis N ta papia, ma nu meste poi sertus asuntus na prasa públika, prinsipalmenti ku nos omi. Nu ten un sosiedadi disfunsional, ningen ka sa papia di kila. Nu ten prublema di alkulismu, prublema di droga, i sta pizadu na Kau Verdi, ma ningen ka sa papia del. N ten uns gentis ta ba tilivizon, xinta trokola pe, da pa spesialista, fala di kili, kila, kel otu. So prato. Un bes N obi un omi na tilivizon ta fla kuze? Ma Kau Verdi é uniku país na mundu ke ki ku 10 skudus, sima es ta papia na tilivizon, ku 10 skudus, bu ta konsigi álkol. N fla omi, mintira! Mintira! Ba Pikintoni, sen un tiston, bu ta ben kol na bidon! Na bidon! Sen un tiston! Ma ningen ka ta papia di kel kuza la. Ker dizer, nu ten medu di aborda kuzas, di papia di kuzas. Bo tera pasa ta da ma ta txera tabaku. Mi ku parse ma dja more propi. Bu tera pasa ta da ma sa txera tabaku. Ke ka tabaku? Es ta mustura tabaku ku kel otu kuza ka si. Es ta pol dentu di tabakeru es ta ma é ka normal un joven di 20 tal anu, 30 anu ta txera tabaku. Ko fla-m ma é normal. É, sta na moda propi. Sta na Ki moda. ka na moda go? Ki moda? É ki ma fala di kel-li sima N ta poi li, kel parti li si nhos ka korda mi é N pode viaja. Fora parti é prubléma ta ten. Não, kel é bo ki ta sabe. Poi ou nunka poi. Pode poi. Ô si algen ata papia kuza ki ata ofende-u é pamodi bu ten prubléma. Não é pamodi bu ten prubléma. El, Pamodi el bu é ten ki sta, prubléma. el é ki sta nos difikuldadi. Pamodi Ya. bo ta papia un kusa ki ta faze tudu sentidu. Ta faze tudu sentidu, mas kulpadu é bo ka ta papia. Kulpadu é ka kenha ki sa ta viver ou ki sa ta, ki sa ta fazel ki dja sabe ma sta eradu nau. Ya. Enton kenha ki ta inda dadu ku pedra é kenha ki ka ta papia, pamodi bo ka ten direitu di sta ta fala di un kuza ki ka sta kuretu. É un eru ki nu ten, é ka eru, é fadjas na sistema. Si ki nu idukadu ser. Nos nu ka inxinadu ai simana ki pasa na ritiru. N sa ta papia ku uns mininus más pikinoti, N ta fla es, abo nos omi nu ka inxinadu fla eu te amo. Pergunta Vani la si sin la, Vani bo ki sta li, opa. É ka inxinadu fla si pikena eu te amo, N gosta di bo. É ka inxinadu pega minina na mo pes anda. É ka inxinadu da minina flor. É ka inxinadu djuda minina fai tarefas la na kaza, oki sta so es dos. Laba losa i bari, konpu kama, kili kil otu. Nos omi nu ka ta inxinadu fasil. N ta lenbra mi, nhas kolega di skola ta faze-m trosa. Gosi ta fladu bullying. Un bes era trosa, era txokota, era buska, gosi é bullying. Pamodi ma N ta laba losa? E, no, ker dizer, ami N ta laba losa, sin, N sabe laba losa, ma mi sabe faze tudu trabadju doméstiku. Nos kel kuza la é eradu. Kuze ki nu inxinadu ser? Pa ser omi na sosiedadi kabuverdianu é un kuza ki nu meste diskonstrui. Pa ser omi é manxe ranja aseiti ku 10 mudjer. É ba paródia, dexa bu pikena la. Bo ku mudjer dentu kasa, ku fidju dentu kasa, bon vida sta la na rua. Kel kuza li é mal. Si bo buska kel algen pa nhos konstrui, pa nhos da pasu, bu ten ki sabe ma ten ora. Ten ora sin, pa amigus, pa sai pa bebedera, pa sai pa jogu, pa sai pa ba kualker kuza. Ten ora ki é pa familia, ki é pa bu menbra, pa bu kel i kel otu. Ma nu ka ta inxinadu kela. Ku 18 anu, ku 6 anu bu ta pergunta bu fidju matxu, Dja ten pikena? Ken ki bu pikena? Ku 6 anu bu ka ta pergunta mininu femia kel kuza la, nen na brinkadera. Ai di bo! Bu ka sta ta, N ka sta fla-u pa bu induzi mininu a, ma N ka ta fla-u pa bu iduka-l. Iduka-l pa, ka induzi, iduka. Nu meste muda. É kel múzika di kuza ki ten na kabésa. Trakinos ku kenha? Ku Garry axu. Ki ta Tem ki muda, muda, muda. Nu meste muda es atitudi. Ya. Nu meste sim, nu meste. Nu, nu, epa. Não, é atitudes, é atitudes. E aquela é. Não dá pra é uma conversa, aquele conversa está tchau pisado. Está tchau pisado e assunto que não pode trazer de ali, trazer depois de lá. E é um monte de coisa. É um monte de coisa, mas o que nosso tempo que está muito favorecendo para não papel mais tchau. Nós está chamando a tornar bem. Tá tornando mais um episódio que era. É a primeira vez que sabia um podcast. Então, de alguns que ainda seguem, assim, principalmente de humoristas. Me tinha aquela curiosidade de. Bem, poxa, ainda para pedir coisas. Para pedir coisas, assim. Papia. Então, já maltas tem aquele 8 minutos de Rafinha Bastos. Então começa a pedir sexto, ou que te sentido, essa te pedir luz. Mas quer dizer que um conversa, tá linha, tá linha, tá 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 desenvolver, joga pedir outra coisa. Sim, sim. E não na Cabo Verde. No meste que esse tipo de coisa ali. No meste que espaços, mora podcast para alguém bem para papia uns coisas. É como uns outros ligam que por ali, não é? Yeah. Que. Epa! Brother, com, com, com podcast com alcance gigante, que assim, ou maltas com, com alcance gigante, eles deviam usar aquele espaço lá para a educação da sociedade também. Sim. Para ler certas temáticas para o ouvido de alguém. Exato, foi um trabalho fixe, top. Mas expande mais para educar alguém também. Entretenimento, só para entreter, que boca te dando um valor a mais, esquece. Vai ter prazo de validade. Junto mesmo, o objetivo é que é junto é, é educa através de podcast, através de encontros, através de um monte de coisa. Se mostra, mesmo próximo fim de semana, aproveita de panfleto, não tem um dia de domingo, não tem uma jornada. E gravação nunca tem quando que estava a sair, mas nós, nós sempre não está fazendo, não tá fazendo jornadas terapêuticas que não está que não tá fazendo. Dia de domingo não tem um outro que não está que não está organiza. E o objetivo é sempre aquele, é aquele exame de consciência, quem é que boé e yeah. com conche por cabeça e depois não está contribui também o que é que já não sabe que já não tem experiência, ele não está contribui para não partir o companheiro, para não ajudar o companheiro a a ir para frente, sabe? Aquela nós está de parabéns, você está de parabéns. Muito obrigado. E não, e Cabo Verde não tem problema de elogio, companheiro. Não tem problema e até de... de receber elogios. Yeah. Meio que esse que acabou de não receber elogio. Então- Então fica assim, sério? Mas hoje, bota foi um trabalho top. Yeah. Você falou desde aquele caminhada que no Baba principal. Ele é principal. Foda-se. Aquela coisa foi, para mim foi excelente. Yeah. Rei de bom. Nada falando uma questão interna, pessoal. Para mim foi uma experiência muito positiva, muito bom. E então estar até hoje aquelas outras coisas que você está que nós está apoiando. Yeah. E mesmo aquele projeto ainda está a acompanhar mais de fora do que de dentro. Excelente trabalho. Excelente trabalho. Opa. Obrigado. Tem, nós temos um menino que nós está junto teu. Menino. Menina. Helena. E de órgãos. Jéssica. É Jéssica aquele que está canta. Aí, ó. Nelson ideia. E ganha concurso de leitura. Esse entre as três melhores ali na Lena Coverde. É fantástico. Essa tá bem cor. É fantástico. Essa tá bem ali. Não, esse dele, esse dele não só trabalha com mais no sentido de música. Uhum. Mas ainda nunca chegou no podcast, mas mais no sentido de, de música, como ele participa na Startup Challenge de Alforia. Alforia não Onde, onde eu sou que ele. Esse eu também. Rede social, me deu uma coisa manga, tá abrindo tudo coisa. Por exemplo, que esses shorts que nós põe na, na YouTube. Aham. Que ele é YouTube é obrigado a olhar. Do nada tá saindo no YouTube, YouTube tá chegando a dar aquela sugestão, sim. Yeah. Começa a dar aquela sugestão, começa a dar aquela coisa. Top. E podcast tem mais dificuldade assim de, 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 De seguir de completo. seguir É completo. mais comprido. Mas Facebook então hoje que se posta alguns stories, outro não, tá comenta assim, que liga outro e ajuda alguém às vezes que liga problema que não tem. É mais fácil. Vem várias na post de Whindersson Nunes de que na de meu. Yeah. Ele quando tem que falar. Que é claro. É claro. Quer dizer, O Whindersson goi ki ku mi go ka ta sirbi-m pa nada. Ma bo Misael ki N konxe go ki N divia djudaba ku un like, ku un partilha, ku un kel poku kuza ku ta fase la ki nu ta pensa ma é ka nada. É un monti. Hei! Ten un sinhora, so pa fin di li, ten un sinhora di órgãus ki ta fai dosi. Belita. Do nada ta da na ideia partilha se post, se kuzas asi, nta partilha na nha perfil, na nha dia, na nha propriu redi sosial asi na i feed. Kel sinhora dja nu bira ton broda, dja nu bira ton asi, N sta fazel un trabadju di divulgason ki un kustuma, el gosta di, pur izemplu, a dias N ba kunpra dos pakoti di dosi, N ben ku tres pa e oferta-m mas un. Dje ganha ku divulgason. Yeah. Mi ganha más un pakoti di dosi. Sim. Ningen ka perde. Ningen ka ta perde não. Ku kes like la, kes signifikanti Kel- likes pa nos ki Kel sta. é mais um, Opa. é mais um questão que terá um monte de conversa. Pamodi, abo, a nós não ta pensa, mas se não sa ta ajuda a pessoa na se trabalho, naquilo que sa ta fazer, mas não sa ta perde. Yeah. Cabeça. Nunca sa perde nada. Há um partilha, subscreve na canal de YouTube, por exemplo. O Tabu ta subscreve na nosso canal, na junto, na canal junto. O ta subscreve, o ta dá like na 2, 3, 4 vídeo. Como é que eu perde? Nós um brasileiro, um, ele tá, ele tá trabalhando na área de tecnologia. Só que doença que tá conseguindo produzir conteúdos para esse canal. A mim aquela coisa surpreendeu. Mas surpreendeu. Youtubers, tanto de Brasil como de Portugal, tá faz vídeo na seus canal. Tá fala para ajudar aquele brother. E eles mesmo tá grava conteúdo, eles tá põe na, bro, na canal daquele canal brother do só para brother. esse canal que cai, para esse canal que morre. E bom na Cabo Verde, tem um problema, né? Dá um like na post de Misael. É uma coisa que ainda fala assim. Ainda publica show, ainda publica aquele que vem para a cabeça outra. Pum! Alguém tá falando assim, olha o post, olha aquela coisa que põe em reage má. Má. Só vou bem com aquele conversa, não reage má, que ele era cara quem se manda próprio. E quem que fala manda manda recado, vem na boa ideia, na boa cálculo. Na boa cálculo. Não, já vou já publica uma coisa, você concorda, reage na rede social. Se mesmo tem a boa opinião pessoal, dá chamar boa pessoalmente, dá perguntar. Já não põe na rede social, é para modo, não quer partilha com pessoas que ele usa lá. Reage lá, incentiva lá. Não olha o post má. Não, cadê má? Yeah. Cadê má? Ou te reage ou te reage. É minha só te ri. Esse mesmo, tem um monte, tem um monte. Tem um monte que tá falando, tá falando, yeah, nós tá fazendo bom trabalho, fiz, que aquilo, botar, e você está subscrito no canal ou você Não. está tá seguiu? Não. Mas tem que certifica se. Se você está lá também. se não, subscrito não está com aquele Não, conta subscrito principal. está. Que ela é sério. Com aquele conta principal. Só que tem que as outras contas também. Ah, ok. Tem que os outros e-mail. Tá, mais uns 12 que não usa lá. Sim, bom, e tem um curso aqui, às vezes nós nunca te percebe, pá, mano, a pessoa está a fazer bom trabalho, mas nós nunca sabemos que aquela pessoa para fazer aquele trabalho, me tem também despesa, me tem tempo que tem visto, me tem e família para porque te alimenta, tudo que ela. Yeah, tem conta para Horas, pagar. horas que nós, por exemplo, não ata busca trazer conteúdos bons para a sociedade, para a comunidade, e junto ata busca de toda maneira sobressair naquele campo online ali para ver se não tem aquela sustentabilidade. Então, não dá falar pessoas, não se partilha, não se subscreve no canal, pessoas estão achando, não, aquele é só para não ser famoso. Mas que tem nada a ver. Esqueci-me que ela te ajudou a comprar um luz, te ajudou a comprar um microfone melhor, te ajudou e coisas. Sim, bom, há uma coisa que às vezes nós nunca te entendemos. A mim, não da família sempre, nós nunca está ali para fama, nunca está ali para dinheiro, não está ali para nos servir a comunidade, não está ali para nos transmitir mensagem. Não sei. Mas Agora, e- pessoas estão estão já não estão falando, não, não está não está a buscar riqueza e na, Sim. naquele sem trabalho. Aquele é trabalho, gente. Se, alguém se, se junto, se ideologia de junto era. Eu não tenho que ouvir, pronto. Não, tem que ser. Se Ah, pode- ideologia de junto era bem com mulheres mal vestido para pôr em frente de câmera para aquele e aquele outro, e eles tinham milhares de subscrições. Credo, está mais Se ideologia de junto era e os certos palavrões que alguns maltas tá usa para estar na live e tá com o companheiro, nós tinha milhares de seguidores. Exato. Mas Jorge tá falando, Jorge, ele tá curtindo, que que fala, que tá falando assim. Não, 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 não. Li, não nunca se busca fama, nunca se busca aquele, aquele, aquele outro. Nós que gosta de as coisas de aquele, aquele outro, nós sai de live, nós ba brinca. Ba Aquele brinca. capa nós. Octa foi aquele trabalho educacional lá. ki bu konteúdu ta tenedu komu menus entre N kre inventa palavra. Ker dizer, ka ta tenedu kel-li komu entretenimentu, komu kuza di ri, komu palhasada, komu koba, komu kel-li kel otu. Pesoas ka ta aderi a el. Kenha ki ta aderi é kenha ki rialmenti sabe kuzê ki el ta buska, sabe kuzê ki el kre. Kes maltas di scroll ki so pa ta pasa kuza si, skese. Não, kel Es ka ten kel persepson. Es ta prifiri ba Anitta y Sa fla brasileiros ki ka konxen ki sa kre papia mal del. Anitta e companhias limitadas. Yeah. Ele, odja, ma malta sa recebe pa kila. Sim, ta recebe. E bo Cabo Verde, si nka sta eradu, nka sta tão atualizadu asi, e no ka ta pagadu. YouTube ka sa ta paganu inda. Pa nu kria un konta li, po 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 sigi tudu kes diretrizes di kumunidadi na YouTube, po sa ta recebe li a partir di X subscrito, a partir di Kel kel otu si, acho ki inda nu ka sta la. Ta bon, bu ten ki ten konta rejistadu la fora. Konta rejistadu na Kabu Verdi ka ta da, é so la fora. Dja bo dja? Ten ki ten rejistadu la Purtugal ou la Amérika ou na Kabu Verdi. Kabu Verdi ka sta na mapa na kel kuza la. É ka sta, ka sta. Realmenti ka sta. Nu pasa pa li. É kela ki é pa nu faze. Oras ki bu ta kria un kanal bu ten ki ta rejistal la pa bu pode resebe na euro dipôs. Eu kre pa nu troka escudo pa euro. É mais fácil. É mais fácil, é mais fácil. Oh, mundo. Então é kela aí, mocinhos. Nu sta li dja nu papia di Vani txeu. Vani é nos grandi produtor di Sinsin ki produzi Irmandadi tanbe ki sta na YouTube, ki é nos múzika, múzika do anu, né? Nton nhos ba ta bai la na YouTube, nhos subskreve na nos kanal, nhos partilha vídeos, nhos da-nu kel suporti, nhos manda pa mosinhus. I nu ta agradese Edson Lisinsin. Ki ta agradese mi ki bira famozu. Kredu, oji kel konbersu li nu sa ta programaba el a muitu tenpu. Ya, ya. Na antis, na antis di kel stúdiu li sta prontu nu sta ta programa kel konbersu li mi ku Edson. Pamodi Edson ten monti kuzas ki ki nu meste dialoga, ki nu meste N gosta di partilha. partilha. Ya, Gosta di partilha. nton dja nhos odja kal ki é kontiúdu mesmu i nu ta kontinua pa li. Si kalhar nu ta ben ten más númerus ou si kalhar nau, nu ta ben ten propi más númeru, má nu ta ben diresiona temas propi Más spesífiku. más spesífiku pa nu papia del. Oxi é más pa nu konxe kenha ki é pesa. Nton nhos subskreve, nhos partilha, nhos sigi tanbe Kompas Andrade. Nos humorista li ke ta faze shows di vez en kuandu pa praia, pa pa órgons. Palmada, bu kustuma ben. Ya. Nton nhos ba ta sigi nu nu da kunpanheru kel mural. Nu sta djuntu, djuntu nu pode. Edson. Muito obrigadu. Kel mural la. Obrigadon. Nu sta djuntu, literalmenti nu sta djuntu. Literalmenti.